сунатӑп эфирта «Яш чух, ҫамрӑк чух» кӑларӑм. Урамра кӑштах сивӗтрӗ пулмалла, анчах хӗл ларма васкамасть. Кун пек вӑхӑтра ӗнтӗ мӗн ҫуллахи ӑшӑ хӗвеллӗ кунсене аса илес пулать. Ҫапла-и, Алексей? Ҫапла, Настя, сивӗтрӗ. Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен тата студентсен фестивалӗн кунӗсене эпир хаваспах унта хутшӑннӑ Алексей Пантелеймоновпа аса илӗпӗр. Вӑл республикӑри интеллектуаллӑ вӑйӑсене ертсе пырать. Сывлӑх сунатӑп, Алексей. Сывлӑх сунатӑп сире, Настя, тата пурне те пире куракансене. Леша, Сочире иртнӗ фестиваль чӑннипех те Раҫҫей историйӗнче ҫырӑнса юлнӑ пысӑк пулӑм. Халӗ унта хутшӑннӑ кашни ҫамрӑк тӗнче пуласлӑхӗшӗн яваплӑ. Эсӗ вара хӑвна мӗншӗн яваплӑ тесе шутлатӑн? Эпӗ питӗ яваплӑ тесе шутлатӑп хама. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ Чӑваш Енре ҫамрӑксене аталанас енӗпе питӗ активлӑ ӗҫлетӗп. Нумай пулмасть эпир ирттертӗмӗр Мӗнешта хӑҫан вӑйӑ. Унта питӗ нумай команда хутшӑнчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗ вара медицина енӗпе ӗҫлекенсен тата вӗренекенсен команди. Вӗсем апла пулсан ытларах кӗнеке вулаҫҫӗ. Медицинӑра ӗҫлекенсем питӗ пирӗн республикӑра ӑслӑ ҫынсем. Фестиваль хыҫҫӑн сан кӑмӑл-шухӑш мӗнле те пулсан улшӑнчӗ-и? Фестиваль хыҫҫӑн манӑн кӑмӑлсем питӗ ҫӳле ҫӗкленчӗҫ. Ҫавӑнпа та эпӗ ҫамрӑксен клубӗсене йӗркелесе аталантарса ярас тӗллевпе ӗҫлетӗп. Ҫул ҫӳреве хутшӑнакансене посткроссинг енӗпе ҫамрӑксене пурне те пӗрле пуҫтарса, ҫыхӑнтарса малалла ӗҫлемелле тесе шухӑш ман пуҫра ҫаврӑнать. Ҫавӑнпа та эпир пӗрле ӗҫлетпӗр. Халӗ вара кӑларӑмри пӗрремӗш сюжетпа паллашма вӑхӑт. Пӗтӗм Раҫҫей чӑваш пики конкурса хутшӑнакан хастар пикепе паллашма сӗнетпӗр сире. Ҫинҫе кӗлеткеллӗ, ҫивӗч ӑслӑ, тӑван халӑх йӑла-йӗркине пӗлекен, кун пеккисем ӑҫта кирлӗ теттӗр-и? Раҫҫей чӑваш пики конкурсра. Ку пахалӑхсем ҫителӗклӗ-ши? Эпир халӗ унта хутшӑнма палӑртнӑ пикерен ыйтса пӗлӗпӗр. Мария Самделова, Патӑрьел районӗ. Салам, Мария. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, эсӗ чӑваш хӗрсен пултарулӑх конкурсӗнче пӗрремӗш хут кӑна хутшӑнмастӑн. Каласа пар-ха. Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ телекуравҫӑсем. Чӑнахах та Чӑваш пики конкурса эпӗ пӗрремӗш хут хутшӑнмастӑп. Тӗрӗссипе каласассӑн, ҫак конкурса хутшӑнас чирпе эпӗ 2013 ҫултах чирлесе кайрӑм. Вӑл пӗтӗмпех Патӑрьел Чӑваш пики конкурсран пуҫланчӗ. Эпӗ ҫак конкурса та хутшӑнма ӑнсӑртран шухӑш тытрӑм, хутшӑнтӑм, ҫӗнтертӗм. Эпӗ регионсен шайӗнче иртекен Чӑваш пики конкурса хутшӑнмасӑр та юлаймарӑм. Унта та питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ тӗрлӗ ҫӗртен килнӗ чӑвашла чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхепе калаҫакан хӗрсемпе калаҫмашкӑн. Унсӑр пуҫне пӗлтӗр Илтетӗп сӑмах ҫӳрет Раҫҫей шайӗнче ирттересшӗн иккен чӑваш пикине. Кӑҫал та Раҫҫей чӑваш пики конкурса хутшӑнма шут тытрӑм. Кунта эпӗ хамӑн тӑван, юратнӑ Патӑрьел районӗн чысне хӳтӗлеме васкатӑп. Иртнӗ ҫулпа танлаштарсан санӑн тӗллевсем улшӑнни, ҫӗнтерме шут тытатӑн-и? Тӗрӗссипе каласассӑн, ҫак конкурса хутшӑнакан кашни пикен пӗр тӗллев – хӑйӗн районне е регионне тивӗҫлӗ шайра унӑн чысне хӳтӗлесси. Манӑн та ҫав тӗллев. Мӗншӗн тесессӗн пӗлместӗп, мӗншӗн манра патриотизм туйӑмӗ тата та ытларах пек туйӑнать. Ытти ҫынсене ҫак туйӑма уйӑрса панинчен мана ытларах панӑ пек туйӑнать. Манӑн чи пысӑк тӗллев вӑл – Юратнӑ Пӑла тӑрӑхне Патӑрьел районне тивӗҫлӗ шайра хӳтӗлесси. Хӑвӑн пултарулӑха кӑтартма мӗнле номер хатӗрлетӗн-ха? Тӗплӗрех каласа пар-ха. Паллах, хаваспах каласа паратӑп. Телекуравҫӑсем пӗлеҫҫӗ те пулӗ ма тесессӗн иртнӗ ҫулхи чӑваш пикисене ӳкерсе сенкер экран ҫинче кӑтартнӑччӗ. Эпӗ ҫулсеренех Нарспи поэмӑна тӗплӗнрех те анлӑрах Хам ӑнланма тӑрӑшатӑп тата ҫакна пӗтӗмпех телекуравҫӑсем патне тата чӑваш пикине хутшӑнакансем патне илсе ҫитерме тӑрӑшатӑп. Атте-анне пуҫӑма ҫисе ячӗ пусмӑрта. Килӗшмерӗ пулӑшма пӗр шуйттан та, Турӑ та. Юлтӑм эпӗ пӗр-пӗччен, хурлӑх курма тӗнчене. Эс, анне пул, ват йӑмра. Ачашла юлашкинчен хӗрхен мана, ҫакӑнма пар-ха ватӑ туратна. Ылханнишӗн тав тума куртӑр Турӑ тин мана. Аҫа-ҫиҫӗм кӑлартӑр, ҫапса ҫуртӑр ӳтӗме, масар ҫинче вӑраттӑр. Ман аттепе аннене шӑмми-шакки чӗтренсе тухса вырттӑр ҫӗр ҫине, тӑтӑр аса илтерсе хӑйсем ҫине Нарспине. Чи кирли, телекуравҫӑсем те пӗлмеҫҫӗ пулӗ-ха, ҫак Нарспи поэмӑна Константин Иванов ҫеҫ мар, ытти поэтсем те ҫырнӑ. Ытти поэтсен сыпӑкӗсене эпӗ Чӑваш пики конкурсра кӑтартса паратӑп. Нумайӑшӗ тӗлӗнеҫҫӗ ма тесессӗн, поэмине темиҫе хут вуланӑ пулсассӑн та ҫак йӗркесене курман вӗсем. Чӑнахах та курман ма тесессӗн, Ивановӑн сӑмахӗсем мар. Ҫавӑнпа та унта тӑхтаманпа тӗрлӗ тытӑҫу, ҫапӑҫу тапхӑрне кӑтартса пама парасшӑн эпӗ кӑҫалхи ҫул. Ҫав конкурсра хутшӑнма миҫе кӗпе кирлӗ-ха, Мари, каласа пар. Ҫак конкурсра хутшӑнма пӗтӗмӗшле ултӑ кӗпе кирлӗ. Эпӗ кӗпесем ҫав тери юрататӑп, ҫавӑнпа маншӑн вӗсене тупма йывӑрлӑх пулмарӗ. Пилӗк чӑваш кӗпе тата пӗр каҫхине тӑхӑнмалли вечерний кӗпе теҫҫӗ ӑна, вӑрӑм хитре илемлӗ кӗпе. Унта утма та пӗлмелле вӗт, мана кӑтартатӑн-и? Вӗрентетӗн-и валли утмалла? Хаваспах питӗ юрататӑп ҫавӑн пек конкурссене хутшӑнмашкӑн, ма тесессӗн уйрӑммӑн ытларах мана унта еплерех уттарни килӗшет. Ҫулсерен вара опыт пухӑннӑҫемӗн хӑв та вӗренсе пыратӑн, сана та паян эпӗ вӗрентӗп. Ну, мӗнлерех пулать-и вара ман? Тӗрӗссипе каласассӑн пулать, анчах та эсӗ утнӑ чухне енчен еннелле суллӑнатӑн. Вӑл ахаль кун палӑрмасть, анчах та илем конкурсӗнче тӳрех куҫ ҫакӑн ҫине ӳкет. Енчен те эсӗ чӑваш пикине хутшӑнсассӑн сана кӑна вӗрентеҫҫӗ, эсӗ ан кулян тата пӗр йӗрпе утасси санӑн япӑх пулать тесе каламастӑмччӗ эпӗ. Анчах та пысӑк кӗлӗллӗ пушмак ҫине тӑрсассӑн санӑн пин хут лайӑхрах пуласса шанатӑп. Санӑн алӑра блокнот. Эпӗ пӗлнӗ эсӗ унта фестиваль вӑхӑтӗнче кампа паллашнине ҫырса пынӑ. Шутларӑн-и вара миҫе ҫын кампа та пулсан халь хутшӑну тытатӑн-и? Эпӗ шутланӑ тӑрӑх, пӗтӗмӗшле пин ҫынтан кая мар. Манӑн тус-юлташ пулса тӑчӗҫ. Нумаях пулмасть эпӗ Крымри икӗ хӗре тупрӑм. Элина тата Юлия ятлӑ вӗсем. Питӗ илемлӗ тата маттур хӗрсем. Хӑнана вӗсем мана чӗнчӗҫ ҫула. Анчах та эпӗ каяймастӑп унта. Эс ҫара тухса каятӑн. Эпӗ ҫара каятӑп, ҫапла. Фестиваль программи вӗренӳ енчен те питӗ кӑсӑклӑ пулчӗ. Сана ытларах ӑҫта килӗшрӗ? Унта ют ҫӗршыври хутшӑнусене те сӳтсе яврӗҫ, паянхи кӑткӑс ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Сана ытларах мӗн пӑшӑрхантарчӗ унта? Мӗн кӑсӑклантарчӗ? Чи кӑткӑсли пулчӗ вӑл Герман Грефпа тӗл пулни. Вӑл ҫак ӗмӗрти ҫӗнӗ технологисене мӗнлерех усӑ курса тата малалла аталанмалли пирки каласа кӑтартрӗ. Питӗ вӑйлӑ унӑн выступлени пулчӗ, питӗ вӑйлӑ. Унта пурте ҫӑвара карса итлесе ларчӗҫ темелле ӗнтӗ. Ҫак выступленинче эпӗ паллашрӑм Калининград, Питӗр тата ытти хуласенчи ҫамрӑк специалистсемпе. Сывлӑх сунатӑп. Эсир театрта юлашки хут хӑҫан пулнӑ? Кунта чӑннипех те курмалли сахал мар. Эпӗ Прометей ҫамрӑксен оркестрӗпе паллаштарма васкатӑп. Унта камсем выляҫҫӗ-ха? Атьӑр кайса курар-и? Прометей ҫамрӑксен оркестрӗ Чӑваш Енре 2 ҫул каялла хастар музыкҫӑсен пуҫарӑвӗпе йӗркеленнӗ. Ушкӑнра студентсем те, юрӑ-кӗвӗ тӗнчинче палӑрма ӗлкӗрнисем те пур. Хастар яш-кӗрӗм хӑй концерчӗсене валли яланах кӑсӑклӑ программа хатӗрлеме тӑрӑшать. Сывлӑх сунатӑп, Алексей. Салам, Алена. Пирӗн республикӑра сирӗн евӗр ҫамрӑксен оркестрӗсем тата пур-ши? Чӑваш Енре тата тӗрлӗ оркестрсем пур. Духовой оркестр тата студентсем оркестр пур. Анчах вӗсенчен эпир улшӑнса тӑратпӑр. Пирӗн оркестра сӗрме купӑс пур тата виолончель, контрабас, фортепиано. Тӗрлӗ концертсенче эпир ударная установка тата бас-гитара, электрогитарӑпа вылятпӑр. Эсир куракансене мӗнпе тӗлӗнтеретӗр? Пирӗн тӗрлӗ проектсем пур. Киномузыка, современная музыка, рок-музыка эпир вылятпӑр. Тата пирӗн композитор-резидент, дирижер Антон Нихшибаев пур. Вӑл пире валли тӗрлӗ музыка ҫырать. Унта вӑл электронный музыка тата ударный музыка ҫырать. Эпӗ вара сирӗн оркестрти мӗнле те пулин инструментпа выляма вӗренме пултаратӑп-ши? Пултаратӑн. Айтӑр эпир сире валли кӑтартатпӑр пирӗн оркестра. Фортепианопа вӗрентетпӗр выляма. Антон, концерт лайӑх ирттӗр тесе мӗн чухлӗ вӑхӑт хушши хатӗрленмелле? Вообще наш оркестр готовится, как правило, за 2 месяца до выступления. То есть мы подбираем репертуар, то есть выбираем тематику концерта, который будет. Вообще наш выбор музыки, ну, киномузыки в данном случае, зависит от и популярности музыки, то есть, потому что много уже известно мелодий, известных мелодий в кино существует и в зарубежном, и в отечественном. Вот мы будем играть, например, Шостаковича из фильма «Овод». В наших концертах, в общем, 50, 60 или 40% где-то нашего репертуара — это авторская музыка, и из кино в том числе. Поэтому наш оркестр как бы отличается именно вот этим. То есть мы играем не только известную популярную музыку, но и что-то свое. Эсир музыкӑна миҫе ҫултан ҫырма тытӑннӑ тата ҫак музыкӑна ҫырма сире мӗн хавхалантарать? Вообще музыку я пишу, точнее, увлекаться стал музыкой где-то еще лет 16, наверное, и так как я не владел ни нотами, ничем, то есть меня никто не учил, и поэтому я, в общем-то, по большей части придумывал что-то сам для себя. И так, в общем-то, и все завертелось. Дальше больше. И дошел я, в общем-то, до симфонической музыки. И Леша, эсӗ юрӑ-кӗвӗ итлеме юрататӑн-и вара? Хӑш жанра ытларах кӑмӑллатӑн? Эпӗ юрӑ итлеме паллах юрататӑп. Уйрӑмах классика жанрне килӗштеретӗп. Асӑнса хӑвармалла ӗнтӗ, нимӗҫ, Австри тата Франци ҫӗршывӗнчи композиторсем мана питӗ килӗшеҫҫӗ. Тата. Франци ҫӗршывӗнчи юрӑҫӑсем мана питӗ-питӗ килӗшеҫҫӗ. Камсем вара? Эдит Пиаф, Мири Матье, Шарль Азнавур, Ален Делон тата ыттисем те. Ӑҫта ытларах итлеме юрататӑн? Килте-и, транспортра-и? Ытларах итлетӗп килте, каҫсерен. Сана мӗнпе те пулсан пулӑшать-и юрӑсем итлени? Юрӑ итлени мана питӗ савӑнӑҫлӑ пулма пулӑшать. Спорт енчен те фестиваль вӑхӑтӗнче хамӑра тӗрлӗ енчен кӑтартма эпир пултартӑмӑр. Эпӗ тӗслӗхрен чупура хутшӑнтӑм. Эсӗ вара хӑш ӑмӑртура? Эпӗ пӗрремӗш кунтах ӗнтӗ ГТО нормисене патӑм. Иккӗмӗш кун тепре патӑм. Мана питӗ килӗшрӗ. Волонтерсем, унта ӗҫлекенсем ГТО нормисене панӑ ҫӗртре. Вӗсем Хусан хулинчен, Хусан хулинчен, ҫавӑнпа та нумайӑшӗ мана палать, эпӗ вӗсене палатӑп. Вӗсемпе эпӗ Хусан хулинче иртнӗ конфедераци кубикӗнче паллашнӑ. Ҫавӑнпа та питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ ГТО нормисене памашкӑн. Иккӗмӗш значока илнӗ хыҫҫӑн ӑна туса парнелерӗм. Фестиваль вӑхӑтӗнче эсӗ пин ҫынпа паллашнӑ терӗн. Тен, тата та кама та пулсан аса илетӗн? Тепӗр паллашнӑ ҫын вӑл Ацамас ятлӑ. Ацамас питӗ илемлӗ ят. Вӑл Осети Республикинчен килнӗ хӑна. Эпир унпа питӗ активлӑ калаҫса кайрӑмӑр. Сехет ытла калаҫрӑмӑр. Вӑл мана каласа кӑтартрӗ ӗнтӗ хӑйӗн пурнӑҫ пирки тата унӑн пиччӗшӗ лавкка тытса тӑрать терӗ. Мӗнпе сана вӑл кӑсӑклантарса ячӗ-ха? Вӑл Чӑваш Енре Акконд компани пулнине пӗлсен тата вӑл питӗ тутлӑ конфетсем кӑларнине илтсен пирӗнпе ҫыхӑну тытса лавкка валли конфетсене илсе килме кӑмӑл ҫуралчӗ. Вӑл хӑйӗн пиччӗшне калама кайрӗ. Вӗсем ӗнтӗ чӑваш конфечӗсене хӑйсем патне илсе ҫитернӗ-ши? Пӗлместӗп, ун пирки мана каламан. Анчах та вӑл питӗ интересленсе кайрӗ чӑваш конфечӗсемпе. Ют ҫӗршыври ҫамрӑксене илсен кам сана тӗлӗнтерчӗ? Чи тӗлӗнтернӗ ҫамрӑксем вӗсем ӗнтӗ Турци Республикинчен. Вӗсемпе эпир темиҫе кун тенӗ пекех пӗрле баскетбола, студзачета, тӗрлӗ-тӗрлӗ ӑмӑртусене хутшӑнтӑмӑр. Пӗрле видеосем ӳкертӗмӗр, савӑнса ҫӳрерӗмӗр. Вӗсене вырӑсла сӑмахсене вӗрентрӗм. Катюш, Катюша сӑмаха вӗсем вӗренчӗҫ. Урӑх ним те-и? Чӑвашла вӗрентмерӗн-и? Чӑвашла тавах тесе калама вӗрентрӗм. Аван, маттур. Леша, эсӗ салтака кайма хатӗрленетӗн. Хӑш ҫара лекес килет санӑн? Хатӗрленетӗп. Маларах хатӗрленетӗп. Чуть космональ кӗртӗм. Ҫар тесессӗн сывлӑшри десантсен ҫарне лекрӗм. Питӗ вӑйлӑ ҫар темелле ӗнтӗ. Новосибирск хулине каятӑп. Раштав уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче. Мӗнлерех хатӗрленетӗн? Пӗрремӗшӗ вӑл манӑн блокнот пур. Унта кам мана кӗтет тата кам мана кӗтмест пурте ҫырма пултарать. Пожелание. Пӗр хӗрачи, Катя, вӑл ҫырчӗ, кӗтместпӗр тесе ҫырчӗ. Ҫавӑнпа та кунта пурте ҫырма пултараҫҫӗ. Кӗтеҫҫӗ, кӗтмеҫҫӗ. Уругваец та ҫырчӗ, ӳкереҫҫӗ ҫынсем, тӗрлӗ-тӗрлӗ япаласем. Пурте ҫырма пултаратӑр. Ӑҫта тупмалла сан кӗнекине? Ҫак блокнот манпа пӗрле ҫӳрет яланах. Лавккана кайнӑ чухне те, ҫывӑрнӑ чухне те, вӗреннӗ чухне те, ӗҫленӗ чухне те, вылянӑ чухне те яланах манпа. Ҫавӑнпа та пурте, кам мана курать, ман патне пыма пултаратӑр, илсе ҫырма пултаратӑр. Аван. Кӗтетӗп. Апла пулсан та сана пачах пӗлмен ҫынсем те ҫыраҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем сахал пӗлеҫҫӗ мана, пӗрре кӑна курнӑ. Анчах та тӳрех ҫыраҫҫӗ. 15 минут паллашнӑ пулсан та питӗ, питӗ хаваслӑ ҫын. Кӗтетпӗр сана. Эппин, сан пата ҫыру ҫыракан. Ҫын нумай пулать. Самай пулать, самай пулать. Хӗрсем те нумай унта. Хӗрсем те пур, хӗрсем те пур. А кӗтекенӗсем пур-и? Кӗтекенӗсем паллах пур. Питӗ Ман йӑмӑк мана уйрӑмах кӗтет. Вӑл ҫапла илемлӗ сӑмахсем ҫырса пачӗ. Тата ӳкерчӗк. Эсӗ тата контракт мелӗпе юлас кӑмӑллӑ. Мӗншӗн ҫапла мӗнле шухӑш килчӗ ҫапла сан пата? Мӗншӗн тесессӗн мана калаҫҫӗ, салтакран пурте усал калаҫаҫҫӗ, начар пурӑнаҫҫӗ, вӑхӑта ахаль ирттереҫҫӗ тесе. Эпӗ унта ирттересшӗн интеллектуаллӑ вӑйӑсем, тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссем, КВН йӗркелесе ярасшӑн, арми КВНӗ. Ҫавӑнпа та мана начальник призывного пункта каларӗ, кӗтетпӗр терӗ ҫав миккисем кирлӗ терӗм пире инициативӑсене тӳрех йышӑнатпӑр терӗ. Ҫавӑнпа та каясшӑн эпӗ. Ӑнӑҫлӑ кайса килмелле пултӑр. Тавтапуҫ. Килсен каласа кӑтартатӑп. Питӗ лайӑх кӗтетпӗр, эпир те сана кӗтетпӗр. Тавтапуҫ кӗтнӗшӗн. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.